Эпир кунта паян Капустникре, кунта питӗ шавлӑ, интереслӗ, халӑх пухӑннӑ, артистсем хӗвӗшсе лараҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Капустник вӑл, калӑпӑр, пӗр-пӗринпе ҫавӑн пек тупӑшу мар. Тупӑшу мар вӑл, паллах, шӳтлӗ вӑл. Шӳтлӗ вӑл. Ҫак сӗтел хушшинче ларнӑ самана пӑхса ирттерсе, савӑнса, йӑл кулса ҫав самана кӑна вӑл. Хулари пур театр артисчӗсем юлташла лару-тӑрура час-часах пухӑнаймаҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулу вӑхӑтӗнче вара ӗҫтешсене саламлама та, пултарулӑхне кӑтартма та май пур. Артистсенчен чылайӑшӗ Ҫӗнӗ ҫул каникулӗнче ытти вӑхӑтринчен те хастартарах ӗҫлет. Ҫавӑнпа та уяв пулнине вӗсенчен чылайӑшӗ шӑпах капустникре туса илет. Паянхи уява кӗтетпӗр эпир, мӗншӗн тесессӗн ҫулталӑкӗпе ӗҫлетпӗр, ӗҫлетпӗр. Кунта тинех май пур пӗрле пуҫтарӑнма, пӗр-пӗрне курма. Мӗнле тепӗр пӗр-пӗрин патне театра спектакльсене ҫӳрейместпӗр. Кунта вара пӗр-пӗрне курса калаҫма, юлашки хыпарсене пӗлтерме питӗ кирлӗ япала. Капустникне эпир ӗнтӗ пуҫарса янӑ чӑнах та вӑл нумаях мар, 10 ҫул ытла ҫапах та хамӑр хушӑмӑрта эпир ашкӑнма юрататпӑр. Ӑмӑртусене каллех ӗнтӗ эпирех пуҫарса янӑ темелле. Кӑштах ман мухтанассӑм та килет. Калӑпӑр, Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса эпир шутласа кӑларнӑ. Ҫакӑн пекех ӗнтӗ ҫак конкурссене те. Артистсем театр сцени ҫинче кӑтартайман ӗҫӗсене капустникре выляса пама пултарчӗҫ. Мӗн кӑна тума пӗлмеҫҫӗ вӗсем. Чӗркуҫҫирен клоун тума та, чечетка ташлама та, хӑйӑр ҫинче ӳкерме те. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Андрей Шоклев.